Tšau, tere tulemast tänasesse vlogi. Meil hakkab siin suurem asjade pakkemine, sest selleks nädalavahetuseks me läheme ühte majakesse. Ja täna ongi siis reede õhtu. Me oleme seal 2 ööd, nii et tuleb pool elu kaasa võtta. Alati on see, et mõtled, et oled nädalavahetuse ära, et see on nii lühik aeg, aga tegelikult naisena veel eriti on see, et sul on ikkagi vaja miljon asja kaasa võtta. Nii et hakkame asju pakkima. Meil tuleb üks väga cozy nädalavahetus, sellepärast, et on täiesti vihmane, aga mulle meeldib see. Ja minu meelest see on selles mõttes ideaalne aeg teha väike selline mini puhkus koos, et külm hooaeg terendab ja täiesti see vihmane vibe minu meelest sobib siia eriti hästi. Aga kuna täna me ilmselt oleme ainult seal siis mingi chillime, vaatame sarja, käime saunas ja siis selles mullikas või see, mis seal õues on, siis ma ei hakkanud isegi ripsmeid värvima, natukene ikkagi panin ennast valmis, sest imelik on minna kuskile täiesti niimoodi nagu padja näoga. Aga paneme asjad kokku ja loodetavasti Marko jõuab ka varsti koju ja siis hakkame varsti liikuma. Võtsin väga rahulikult ja ei hakkan nagu kohe siin vlogima, sest me jõudsime päris hilja ka mingi 8 siia ja meil oli kõhud nii tühjad, et ma reaalselt hakkasin kohe süüa tegema ja siis käisime seal tünni sauna, ma ei tea, kuidas selle kohta öelda, aga seal oli nagu mega palav, kuigi see vesi oli juba mitu tundi tagasi nagu soojaks kõetud. Aga algas oli tšuka harjumatult kuum, aga õnneks see läks mingi aja peale normaalseks ja seal oli väga mõnus chillida. Ja nagu selles otsa oli nii ideaalne õhtu eile, et täiesti selge taevas oli ja me reaalselt nägime tähti sealt mullikast, nii et üli mõnus ja kousi ja mingid lehed langesid ja vahepeal puude pealt tuli seda vihma vett ja lihtsalt kuidagi väga mõnus oli see. Õhk oli kuidagi jahedam ja siis mullika sise oli soe ja lihtsalt mõnus oli. Ja nüüd sellepärast mul läksid juuksed ka ikkagi kuidagi märjaks ja nüüd ma näen nagu mingi haraka pesasid peast välja. Aga sellega tegeleme pärast seda, kui mul on meik valmis. Magasime täna sõike mõnusalt kaua, 10:00 ja siis ma tegin siin hommikusööki. Ja nüüd panemegi päevaks valmis ja siis käime siin natuke ringi ja eile oli siin siuke tore tervitus ja siin alla nad kirjutsid, et täna on siin kuskil lähedal see sügislaak, nii et ma mõtlesin, et kui me jõuame, siis me käime sealt läbi ja minu mõelest siuke ideaalne nädalavahetus selliseks väikeseks puhkuseks, sest tundub, et on lehtede värviliseks miljamise prime time ja nagu lehed langevad ja minu mõelest see on nii ilus, et selles suhtes on kindlasti üks kõige ilusamaid aegu aastas, et puud ei ole veel päris raagus, puud hakkavad lihtsalt värviliseks minema ja kuidugi see lehtede langemine ise on minu mõelest mõnus. Aga jah, nii tore nädalavahetus on siis olnud ja jätkub sama toredasti ja tegelikult eile täpselt enne seda, kui me hakkasime linnast ära sõitma, ma sain näha väga epic uudise, millest ma räägin teile mingis tulevases vlogis, aga ütleme niimoodi, et väga hea ajastus, sest see tähendas nagu seda, et me saimegi eile nii-öelda natuke tähistada seda uudist. Ja jällegi on siuke tunne, et kõik, mis peab juhtuma, juhtub lihtsalt nii õigel ajal. Ja ma olen väga põnevil.
Ja ma panesin ennast ruttu valmis, sest me kõik teame, et ma ei suuda väga kahte asja korraga teha ja ma kuidagi ei näe siin eriti hästi, nii et ma võibolla lähen ikkagi vannituppa ja teen selle meigi lõpuni. Aga ma mõtlesin, et ma teiega jutustan natukene enne kui me asume päevaga edasi toimetama, aga ma pean ütlema, et nagu isegi ei saa öelda, et esimesed muljed, sest me oleme siin juba päris mitu tundi aega veetnud, aga minu mõelest see koht on täiega mõnus ja ilus ja ilus just see, nagu mis siin ümber on või see, kuidas see koht paikneb, on täiega mõnus ja ma kindlasti näitan teile pärast natuke ringi siin seest ja väljast. Kebaan selle ilmaga sellepärast, et praegu on mega padukas ja nagu tükka aga tegelikult ootasime seal majakeses, et kas see jääb järgi, aga ei ole siia maani järgi jäänud ja me tulime sõitsemise ja Vihula mõisa, et minna sööma, sest kui on üks asi, mida sügisel Võsul käes silmas pidada, siis see on see, et väga paljud kohad töötavad ainult suvisel hooajal. Nii et praegu ongi ainult siis need mõisarestoranid ja ma ei tea, mingid kõrtsid ja pubid lahti, nii et me tulime siia Vihulasse, aga lihtsalt siuke padukas on, et kohe kui välja astuda, siis saab läbi marjaks, nii et ma ei tea, ma natuke ootame vihma järgi. Ja hommikul oli isegi natuke päikest, nii et ma mõtlesin, et äkki saab ikka selle mingi osa päevast õues jalutada ja vaadata ilusaid värvilisi puid, aga lihtsalt praegu tundub, et see vihm ei taha lõpetada. Tuju on hea, kuigi see Vihula mõisarestorani kogemus, ma ütlen nausalt, alla poole ootusi oli kindlasti ja see oli üldse nii naljaks, et ma läksin sinne sisse. Ma ei saanud aru, kus see restoran on, siis ma läksin küsima ja siis see nagu töötaja juhatas täiesti valesse kohta ja ühesõnaga see oli nagu selles, kus tavaliselt see restoran on. See oli vist kinni, nii et me saime kuskil allkorrusel süüa ja noh, minu ajaks see toidukvaliteet ei olnud see, millega ma oleks rahule jäänud. Jah, ma ei tea, ma isiklikult ei soovitaks, kui keegi siin kandis käib ringi sõitmas, et sinna ma teist korda sööma ei läheks. Aga jah, sellised kogemused alati ongi see, et oled jälle targem ja tegime väikse jalutuskäigu ka seal selle mõisa ümber ja noh, ma ikka ei saa sellest üle, et värvilisele, et on nii ilusas ja nagu need sillad ja see vee kogu, mis seal oli, see oli väga ilus. Aga nüüd, ma ei tea, me otsustasime minna Rakvere poodi, sellepärast, et siin kandis on ainult need väiksed külapoed ja me isegi ei tea veel, mis me õhtusõigiks teeme. Aga kuidagi mõtlesime, et suva lähme, siis Rakvere, et see ei ole nii kaugel ja võtame mingid toiduasjad ja ma tahaks täna mingid küpsisid teha. Selles suhtes on ülimugav see Airbnb, kus me oleme, et seal on nagu ahi ja seal on kõik asjad olemas, et tõesti tunned ennast nii mugaval, sest sa saad põhimõtteliselt kõike teha. Nagu ainuke asi, mida ei olnud, hommikul oli raster ja siis ma tegin neid peigeleid ahjus, aga nagu see oli väga fine. Aga kell on nüüd juba saanud 4 õhtul või päeval. Mõtlesin, et ma jutustan teie kanatuks, siis nii kiiresti on see päev läinud. Kuidagi see, et ootasime nii kaua seda, et vihm üle jääks ja siis kuidagi kell on kiiresti läinud. Aga samas on mõnus päev ja kui me sinna tagasi jõuame oma majakesse, siis saab puhata ja täna lähme ka kindlasti sinna tünnikasse ja sauna ja ma teen teile pärast siis ka väikse tuuri.
unustasin ära, et ma pidin tuuri tegema. Aga me oleme siin mõnuses pesaksis tagasi. Ma panin just need mullid tööle seal hattaabis, nii et see teeb sutkevasti hea. Nii tore, et siukene mega soe kohake on jälle ootamas, sest õues on suht jahe. Aga ma varsti näitan toas ka ringi. Praegu ma vaatab, kui kiiresti see vesi nagu siukseks normaalseks läheb, sest see praegu on jälle suht kuum. Aga igatahes siin on siis väike siukene nagu muruala, et suvel on siin jumala hea mingi päevitada. Praegu on siin väga palju lehti ja siin on väikene nagu veekogu. Ja ma seisan tegelikult mingi väikse trippi peal. Ja siin ongi siis see maja tagune, mis on üli-üli kausi. Ja see on nii tore, et siin on nii palju lehti minu mõelest. Ja siin on meie väike hatta. Ja noh, tegelikult see on päris suur. Siin me saame jälle ühe mõnusa õhtu veeta. Nagu te nägite, siin on ka grill, aga seda me ei kasuta, sest liiga külm on meie jaoks selleks, et grillida. Aga nii, cozy vibes, cozy vibes. Tegelikult oleks üli mõnus mingit teed juua seal hattaabis, aga seal on niigi liiga palav, nii et tuleb ikkagi võtta üks külm vein kaasa ja siis saab nautida. Lähme kohe tegelikult sauna, aga enne kui ma sauna lähme, ma näitan teile siin natuke ringist, muidu läheb lihtsalt pimedaks. Siin on siis värisuks ja kohe põhimõtteliselt siin on see magamistoa osa. Ja tore welcoming gift, siin on meie asjad ja siin on minu mõelest kõik nii hästi läbi mõeldud. Näiteks siin on söögitoa või nagu söögilaua toolid jumala hästi ära pandud, sest kui siit minna edasi, siis siia elutoa osasse, siis siin nagu näiliselt ei ole söögilauda, aga tegelikult see, mis seal all on, see käib lahti nagu söögilauaks. Aga siuke väga mõnus ja see diivan käib ka lahti. Ja see köögiosa on üli hea, reaalselt mega funktsionaalne ja kõik asju saab siin teha. Ma eile kokkasin ka karbonaarat siin, hommikul tegin süüa. Ja tegelikult tänaseks õhtuks mõtlesime, et teeme midagi üli lihtsalt ja võtsime külmutatud pitsat. Aga ma ei tea, see ongi siuke puhkus ja me lihtsalt ei tahanud nagu päris valmis toitu võtta ja tundsime, et midagi suurt nagu ei viitsida nagu kokata. Nii et selline tore plaan, aga üli tore telekas, siit saab häid sarju vaadata ja siis siin on kõik kõige parem osa, mullikas. Minu mõelest on nagu üli toredasti kuidagi planeeritud ja ma tunnen ennast küll siin üli mugavalt ja üli hästi, nii et teega hea väike puhkus on olnud. Aga nüüd ma viskan ise ka trikoo selga ja siis lähen sauna. Marko on juba saunas. Leib ootab seal ja siin on see vannituba ka. Mega ruumekas ja suur. Nii et on aeg tänaseks sauna ja mitte basseini, vaid mullika nohtimiseks. Ja ma panen juuksed kinni. Mul on juustega täiega mingi teema jälle. Kes on vaadanud pikemalt, siis mäletad võibolla, kui mul olid tumedad juuksed, siis mul oli see teema, et ma pesin juuksed ära ja need ei olnud nagu puhtad. On jälle siin tagase tunne, et nad ei ole puhtad ja ma ei tea, ma ükskord rääksin juuksuriga sellest ja siis ta ütles, et see on nagu sellest, et ma ei saa ise hästi pestud siit, mis on nagu ülitope, aga ma ei tea, ma järgmine kord proovin siis rohkem rõhku panna sellele kuklale, sest praegu mulle tundub lihtsalt, et ma ei taha neid juukseid lahtigi hoida, sest mul on kuidagi rõve ja ebamugav. Nii et ma ei tea, mis need juuksed nagu korraldavad praegu. Aga viskan trikoo selga ja lähme naudime mõnusat hubast olemist, sest eile me reaalselt läksime nii hilja sinna mullikasse. Kuidagi vahepeal täiega hakkas pearingi käima, sellepärast, et see oli nii kuum ja siis õhk ise oli nii külm ja siis kui tõused vahepeal nagu hästi kiiresti püsti, siis flipib ära, aga täna me oleme ettevaatlikumad ja lähme praegu veel enne pimedat käima ka, siis vaatame, kas pärast viitsime ka minna, sest tegelikult see on mega kaua soe see mullikas, mis on üli mõnus, et sa ei pea mõtlema selle peale, et see jahtub nagu kiiresti ära. Et saama pikalt nõutida.
ma ei tea, miks mul nägu nii punaseks läks. Panin mingit kreemi, mida ma pole ammu kasutanud. Aga nagu oli veits arvata, siis sellisest nädalavahetuse uhkuse vlogimisest suurt vlogi ei tulnud, sest me lihtsalt olime niisama ja ma ei tea, ma ei oska selliseid hetki tihti vlogida, kus me lihtsalt chillime ja puhkame. Et selline väike lühi kokkuvõtte sai sellest, ma arvan. Aga jätkame siis tänase päevaga. Kell on praegu 10 läbi, ma panen ennast valmis ja mul üli meeldib, et siin on check-out nagu alles kell 12. Ehk siis me ei pea nagu hommikul kuskile kiirustama, aga mõtlesime mingi 11. Liikuda. Ma tegin juba kõik korda ja lihtsalt et liiga hilja pärase päeva algus ei jääks, siis me võtlesime mingi 11. Liikuda ja võib-olla võtame kuskil tee pealt midagi hommikusööviks, sest me tänaseks hommikuks ei võtnud nagu spets hommikusöögi asju. Aga kokkuvõttes nii mõnus olemine oli ja täna ka nagu hommik on nii vähe aega kestnud, aga juba nii selline muutlik ilmanud, et päikest vihma ja vahepeal tuli isegi rohet. Nii et selles suhtes ideaalne koosi nädalavahetuse ilm, et on saanud nii päikest kui vihma ja vihma vist isegi rohkem. Nii et väga sükkere rahulik olemise vaid. Ja muideks eile õhtul ma sain ka raamatu läbi, see nagu alguses üldse ei määrnud, et see on nii lühike raamat, aga suht ootamatult sai see läbi. Nüüd ma jälle mõtlen, et mis ma järgmisena loen, aga ma arvan, et ma ikkagi jätkan mingi sügisteema lainel või siis ma ikkagi alustan mingit fantaasiat ja ma pean täna ära otsustama, sest muidu mul ei ole täna õhtul midagi lugeda, aga väga põnev, vaatame, mis siis valituks osutub. Mu kulmud on lihtsalt mitte eksisteerivad, sest ma ei ole neid päris ammu värvinud kodus. Aga õnneks on priiatsid. See nädalavahetus on siuke väga märgiline nädalavahetus tegelikult. Aga ma olen see inimene, et ma praegu teile ei ütle. Sest ma ei tea, ma ei taha nagu mitut teemat ühes blogis segamine ajada. Nii et eks siis kuulete järgmises või ülejärgmises blogis. Nii, aga ma just lõpetan oma meigi tegemise ära ja siis ega meil rohkem siin midagi teha ei olegi, parem pesumasina või nõudega käima. Ja siis sõidame kodu poole. Ja selles mõttes nagu asukoht on ka nii norm, et mingi tund aega vist Tallinnasse. Et ei ole liiga kaugel, aga samas siuke mõnuselt linnast ära vaib. Aga räägime siis, kui ma olen liikvel. Selle nädalavahetusega on ametlikult ilmad külmaks läinud. Ma ei suuda isegi seda jopad praegu ära võtta. Aga me jõudsime koju. Me läksime, käisime vanalinnast sellest kurja koera saiast läbi. Pole seal enne käinud, aga mis päris pub koht. Ja ma võtsin endale lihtsalt selle grilled cheese'i. Nüüd see on suht jahtunud ilmselt, aga proovime ikkagi koos seda süüa. Ma ei tea, kas ma peaks selle kõik korraks uubena. Oleks kindlasti parem, kui see oleks soe. Aga ma sõin nüüd kõhu täis, vaatan võib-olla siit kapist veel midagi juurde ja siis mõtleme seda pühapäeva plaanis. See on reaalselt crazy, ma ei saa üle. Kuidas saab minna põhimõtteliselt 2-3 päevaga nii külmaks, kuni siiamaani me ei olnud kodus radikaid sisse lülitanud, siis täna ma lihtsalt, ma tunnen, et mul on
nina külm, mul on käed külmad ja ma ei suuda mitte midagi teha, sest nii külm on. Ja ma praegu panin mingid saiaksed ahju ja ma lihtsalt istun, või noh, need said juba valmis ja ma lihtsalt istun siin ahju ees ja ma tahaks siia ahju pugeda, sest ma tahaks sooja ja ma lihtsalt ei tea, kuidas ma üle elan selle aja, sest nüüd on reaalsus kohal, et õues on külm ja üldse on nii külm. Ja see ei ole lihtne asi, millega harjuda, sest kuidagi nii pikalt oli soe ja aga ma ei tea, ma arvan, et täna üle päeva me olemegi vist pigem kodused, Marko oleks küll korraks poodi, aga ma ise tunnen, et kuna me pole nädalavahetusel kodus olnud, siis tulebki selline klassikaline pühapäev, et peseme pesu, tahaks voodipesu ära vahetada ja ma ei tea, mingi prügi välja viia ja noh, mingid siukseid koduseid asju. Ja kuna on siuke jahe ka, siis ma tahaks ma tahaks mingit teed juua ja lugeda ka, aga vaatame, kuidas see päev läheb. Ja ma otsutsin, et ma teen täna õhtusöögiks midagi nendest Santa Maria asjadest, sest ma käisin siis tegelikult neljapäev õhtul Santa Maria üritusel, mis oli mega äge. Ma kui nii vlogin seda, sest ma võtsin teadlikult see nädal nagu vlogimist toosi, kuna ma teadsin, et ma tahan nädalavahetust vlogida, siis et liiga paljuks ei läheks kõike seda. Aga üritus oli mega äge, me lihtsalt kukkasime koos kolm retsepti ja ma sain nii palju asju kaasa. Nagu see kott on täis mingid igast kastmeid ja asju ja siin on siis erinevad nuudlid, siin on veel mingid maitsained. Ja ma võtsingi mingi kanakintsu liha kapist välja ja saame siis õhtul kokata. Nagu tõesti nii hea pakk, sellepärast, et ma olen väga suur nende Santa Maria asjade kasutaja, nii et tõsine luksus, kui on kodus selline kotikene, kus saab lihtsalt asju võtta. Ja ongi õhtusöögi murega lahendatud, nii et võib öelda, et mõnus nädala lõpp, tõesti siukene uskumatu nädal on olnud. Korda tehtud ja ilus sügis ilm tähendab seda, et ikka tiir. Lähme vaatame, kas me leiame midagi oma magamistoa asjadest, mis oma ümber vahetada. Me leidsime õiges värvis kordinad. Alguses tundus, et polegi lihtsalt siukest, nagu ma ette kujutasin. Hele beige. Sellist pimendavad ja ma tahtsin, et see materjal oleks sama, mis meil praegu on ja need on ka ikka kardinad, sest see on selline materjal, mida kas ei kraabi ja alguses tõesti tundus, et seal polegi mingit sobivat värvi, sest kõikides nendest, mis seal rippusid väljas, seal ei olnud lihtsalt seda ja siis ma leidsin mingist nagu korvist, et ikkagi on olemas selline värv ja selline on siis uus kardin. Ma mõtlesin, et ma üritan kohe sellega ära tegeleda, sest muidu läheb pimedaks. Ja kuna homme mul on ka suhtsike kiire päev, siis ma tahaks selle kohe täna ära teha. Ja need on siis tegelikult 3 meetrit pikad kardinad, nii et ma pean need pärast natukene lühemaks tegema. Aga ma mõtlesin, et kõige lihtsam on ikkagi teha niimoodi, et ma panen need üles. Ja siis ma saan nagu maas mõõta seda pikkust. Ja siis vaatan, kuidas ma need täpselt lühemaks teen, aga praegu tuleb kiiresti tegutsema hakata, sest kohe on pime ja ma üritan tegelikult selle aknaga natuke puhtemaks teha, sest see on lihtsalt nii. Nii proovisin eelõhtul seda vlogi ära lõpetada ja öelda ise endale, et
lihtsalt vlogi ja tee üks normaalne lõpp sellele vlogile, aga ma ei suutnud. Et siin me oleme, sellest tuli võibolla kõige lühem vlog ever ja väikse update'ina need kardinad pole siia üleval, sest eile õhtul, kui ma hakkasin neid üles panema, siis kõigepealt ma pesin aknad ära ja lihtsalt see võttis juba päris kaua aega ja siis ma sain aru, et need kardinad, mis me ikka ostsime need nagu päevakardinad. Neil ei olnud seda riba üleval, kuhu ma saaksin siis need nagu konksuksed panna, mis siin küljes on. Ühesõnaga see tegemine eile pooleli, siis seda kardina paela polnud. Ma pean selle nüüd eraldi ostma kuskilt. Ja siis ma mõtlesin, ma ei hakka neid külgkardinaid ka ära vahetama, kuna ma niikuni ei oleks saanud eile seda kõike nagu lõpetada. Ehk siis see sujuvalt lükkub natukene edasi, aga pole hullu, me oleme kõik harjunud sellega. Vähemalt on jälle üks samuke tehtud, ehk siis meil on need kardinad olemas ja nüüd on siis vaja need üles panna ja ma pean selle kardina paela lihtsalt eraldi ostma ja siis sinna selle triikrauaga peaks saama liimida külge, nii et jällegi ma ei tea, mis... ma ei tea, miks õigel ajal ei või olla meeles üksid asju kontrollida poes, kui sa ostad asju, aga õppetund ise endale, et kõikidel kardinatel ei ole neid küljes. Aga igal juhul, aitäh, et sa vaatsid tänast vlogi, ma loodan, et sul oli põnev. Ma ise endiselt mõtlen, kui mõnus see nädalavahetus ikkagi oli ja tegelikult... Mul oli see majakene planeeritud meile juba suve alguses, põhimõtteliselt tegelikult kohe siis, kui ma nii-öelda koju jäin, sellepärast, et ma teadsin, et ma tahaks koos kuskile minna ja ma tegelikult teadsin, et ma tahan täpselt sinna minna, aga kõik suve nädalavahetused olid vist välja müüdud. Ja siis ma mõtlesingi, et teeme sellise sügisese getaway ja tõesti, ma arvan, et see oli isegi parem, et me käisime sügisel kui see, et ma oleks suvel läinud, sest kuidagi see vibe oli nii mõnus ja cozy ja ma ei tea, mis on juhtunud, aga minus nagu tundub, et iga aasta aina rohkem kuidagi see sügise nautimine elavneb ja ma kuidagi tunnen sellest palju rohkem rõõmu iga aastaga. Ja see aasta ma olen saanud seda nagu selles suhtes ka rohkem nautida, et ma olin väga palju kodus. Aga igal juhul loodan, et sulle meeldis see vlog. Ma ei tea, mis järgmises vlogis toimuma hakkab, aga ma olen väga põnevil. Sest on uus kuu ja on uued algused, aga kõigest sellest me räägime juba järgmises vlogis. Aga teile ma soovin väga mõnusat oktoobrikuud. Ma tõesti loodan, et minu mõelest oktoober on selles mõttes üks kõige mõnusam sügisku, et siis on väga palju värvilisi lehti. Ametlikult hakkab selline külm sossu aeg ja lihtsalt hubane meeleolu võtab veel rohkem põimust. Nii et ma loodan, et saate nautida seda oktoobrikuud ja et see toob teile midagi uut ja värsket, sest tundub, et ümber ringi minu ümber inimestel on küll uued tuuled puhumas ja minu mõelest on väga äge. Igal juhul veel kord suur aitäh, et vaatasid ja näeme järgmises videos. Tšauki!